Góndu, sæl Lilja, velkomin hérna. Það svolítið sniðugt með þessar heiðranir að ég svona áttaði mig ekki á því að við stýrum glærupakkanum hjá samskiptadeild. Þannig að geti verið að við verðum bara heiðruð á hverju ári, stingum inn eitthvað svona heiðranaglæru. Ég fann hérna ljóð, þetta er bók sem er mjög hugleikinn og tengist því sem þú ert að fara að tala um. Heitir Heilaskurð aðgerðin og er eftir Dag Hjartarson, eina mínum uppáhalds ljóðbókum. Það að lesa fyrir því stutt ljóð, bara svona til þess að setja okkur í föstudagsskýrin. Segulómun. Áður en þú hverfur inn í segulómununa, færðu skugga efni í æðarnar, svo fer allt af stað, fyrst heyrast klunnalegar drunur, þá bank, svo drunur og bank, eins og einhvern sé fastur inn í hringlaða tækinu og vilji komast þaðan út. En þannig er það auðvitað ekki. Þetta er bara einn eilífði hávaði sem fylgir því að sjá inn í kjarna annara mannesku. Þegar þú flýtur út er eins og allt hafi verið fáránlegur brandari, niðurstöðurnar berast seinna, svartkvítar ljósmyndir að brothættu landslagi. Það er dýrt kveðið. Þetta er hann Dagur Hjartarson. Lilja Stefánsdóttir er komið til okkar. Þú hefur verið í dálítið tíma hjá spítalunum. Nefnir aðeins að segja okkur frá því hvað þú ert. Þú ert að norðan eða ekki? Jú, já, ég heitir semst Lilja Stefánsdóttir. Ég er fætt og upp alinn á Akureyri. Og útskrifaðast þar úr menntaskóla 1983 og var fljótt suður og hérna kláraði svo hjúknarfræði 1988 og hef meira og minna unnið á Landspítala eða forverum hans síðan. Í alls konar hlutverkum? Í alls konar hlutverkum. Ég sérst byrjaði að vinna á Borgarspítalanum sem þá var og var meðal annars deildarstjóri deildar A7 þar sem Stefania unnu saman. Sem var heiðruð hér áðan, já. Og 98 þá fór ég til Bandaríkjanna og lauk það meistarnámi í rekstri og stjórnun heilbrigðisstofnana eða heilbrigðisfyrirtækja og kom svo til starfa á nýjum Landspítala í júní 2000 og hef verið hér síðar. Frá 2004 var ég sviðstjóri og framkvæmdastjóri á skurðlækningasviði allt til ársins 2019 en þá gafst mér tækifæri á að vinna sem verkefnastjóri á þjónustusviði nýstofnuðu. Og mitt fyrsta verkefni hefur verið að koma í rekstur Eiríksstöðum 5 sem er göngudeildahús. Og það er einmitt myndin sem við sjáum hérna á skjánum. Myndin sem við sjáum á skjánum. Segðu okkur aðeins frá Eiríksstaðaverkefninu. Já, þegar að skrifstofu spítalans fluttu í Skaftahlíð þá var það meðal annars vegna þess að það var alveg ljóst að það vantaði húsnæði undir göngudeildir. Og það var tilvalið vegna staðsetningu Eiríksgötu að breyta því í göngudeildarhúsnæði þannig að seint á árunum 2018 hófst undirbúningur og framkvæmdir í ársbyrjun 2019 og við erum að flytja hérna inn í þetta hús í janúar á þessu ári, semst ári eftir að framkvæmdir hófust. Þetta er á flutningstegi bara? Þetta er á flutningstegi, það er gjörsamlega búið að taka allt í gegn þarna, framkvæmdir í rúmlega ár og síðan er búið að fjárfesta í tækjum og búnaði og hérna leggja bara heilmikið í þetta húsnæði. Þetta er nú kunnulegur vangasvipur. Já, og svona lagað gerist ekki nema fyrir sérstaka, já ég vil ekki segja velvilja, heldur meira skilning á því hvað framtíðin muni bera í skauti sér, þó ég voni nú að seint fari heilaskurðlækningar inn í göngudeildir, en þá er allavega mikil þörf á að efla og bæta umgjörð undir þennan mikilvaga þátt í hérna rekstri spítala. Akkur eru göngudeildir svona mikilvægur þáttur? Já, það er kannski meðal annars vegna þess að fjöldi þeirra sem að lifir með langvinna sjúkdóma, hann stækkar í sífellu og eftir því sem að tækni og hérna fleir fram og eins og Páll gat í sínu ávarpi, að þá styttast legudagar, að þá þarf að sinna fólki bæði fyrir innlögn og eftir innlögn í miklu meira mæli en áður á þessu formi sem að göngudeildir og dagdeildir bjóða upp á. Og á Eiríksstöðum eru sem komnar inn þær deildir sem að sjáum á hér á þessari glæru og bara inn á þessar einingar er að koma 60.000 manns á ári eða alltaf 300 komur á dag. Já, bakkaðis aðeins að kíkja á deildirnar. Já. Þetta er göngudeild einkirtla og efnaskipta. Já. Gigtar og sjálfsafnæmis, þarna er svo líka klínísk erðafræði sem að Vigdís Stefánsdóttir sem hér var heiðruð stýrir.
Nú þarna göngudeild augnlækninga sem að var hér í ákaflega þröngum og óhagstæðum húsakosti á fjórum hæðum hér á horni Eiríksgötu Þorfinnsgötu. Brjóstamiðstöð síðan þarna verkefni sem að marga hefur dreymt að sjá verða að veruleika en þar hafa sameinast skimunar og greiningarþáttur og svo göngudeild þar sem að starfsmenn úr krabbameinslækningum, skurðlækningum og lítalækningum sameinast og þessir tveir póstar, þar að segja skimun og greining og göngudeildin, munu síðan sameina krafta sína til þess að bæta þjónustu við konur sem greinast með krabbamein í brjósti. Þetta magnaður áfangi og mikilvægur, ef að fara aðeins í umfangið? Já, þegar ég fór að kíkja á tölur þá kom það mér óvart, jafnvel þó ég telji mig hafa sem sagt nokkuð glöggan skilning á því með hvað hætti mál er að þróast, En göngudeildar komur á Landspítala erum 500.000 ári og okkar helsti vöxtur allt frá árinu 2015 á þessu þjónustuformi. Og það samdóma álit stjórnenda og forsvarsmanna sérgreina að þessi þróun muni halda áfram. Þannig á næstu 10 árum munum við sjá þriðjungsaukningu ef allt gengur eins og við spáum í þessum fjölda, hvað þennan fjölda varðar. Og hvað Eiríksstaði varðar, að þá það líka þannig að þeir sem að sækja sér þjónustu þangað, að þetta eru einstaklingar sem að langflestir fungera vel í samfélaginu, en þeir munu nýta sér þjónustuna sem einhvers konar langtíma eftirfyllt, 2-5 ár eða jafnvel ævina á enda. Þannig að það mjög mikilvægt að efla þessa þjónustu, hafa hana aðgengilega og búa vel að bæði sjúklingum og starfsfólki, þannig að þetta gangi allt saman eftir. Kíkjum á fleiri sviðmyndir. Já, þarna erum við inn á þriðjuhæðinni þar sem að skimun og greining, starfsemi sem áður tilheyrir krabbameinsfélaginu Skógahlíð, þar sem að krabbameinsfélagið búið að vinna ótrúlegt brautryðjandi starf, en síðan var tekin ákvörðun það að færa Landspítali fyrst greiningaþáttin í hendur fyrir nokkrum árum og svo nú við var ákveðið sérsta ráðherra að skimunin kæmi inn til okkar líka. Þannig að þarna hefur spítalinn fjárfest í mannauði fyrst og fremst en líka tækjum og hugbúnaði og þessi þjónusta flutt inn í húsið mánaðamóti mars-apríl og þetta eru 23.000 mann sem að fara inn á þessa hæð, 20.000 konur árlega í skimun og 3.000 í greiningu. Og svo má ekki gleyma ríkulegu og góðu samstarfi við sjúkrahúsið og Akureyri sem að skimar og greinir konur þar og svo skipuleggja geislafræðingar og læknar samstarf við heilsugæslun út á landi þar sem að við förum og skimum. Og ég finn svo sem ekki annað, það alltaf erfitt að flytja. Jafnvel þó þú farir úr frekar þröngu og bágu húsnæði, þá bara það að taka sig upp og flytja, það alltaf átak. En ég finn ekki betur en að í róliheitum að þá finni sig allir þarna í róliheitum og húsið í svona ákveðinni aðlögun, þannig að við erum ekki búin að, að loka framkvæmdum á fullu, en ég verð ekki vör við annað en að þetta gangi þokkalega. Hvað erum við að sjá þarna? Já, hvað erum við að sjá þarna? Þarna erum við í að horfa á nýtt skimunatæki og geislafæringur að ætlun hafi ekki fyrst og fremst verið að stilla sér upp fyrir hann kela, en þetta skimunatæki sem að við notum og það eru tvö skimunatæki og ég veit ekki hvort það sést á myndin en það eru tvær gáttir eða tveir skiptiklefar þannig að þetta gengur nokkurt veginn svona bing bang, 7 mínútur og konu og 100 konur á dag versi gú sem fari gegnum þessi tvö tæki. Þannig að þarna alveg gríðalega mikil skipulagsvinna að baki. Svaka maskína. Nú, hérna glittir í starfsmenn erðaráðgjafar sem eru líka mjög stór þáttur í því að gera brjóstamiðstöð að veruleika og þarna getur líka séð svo sem vinnuaðstæður. Við erum að þróa þessar hugmyndir verkefna með að vinnurými og sitt sýnis hverjum en við reynum að aðlaða þetta þörfum klínikera. En á Eiríksstöðum eru sem sagt 35 vinnustöðvar á þriðju hæðinni þar sem að starfsfólk hússins og aðri sem þangar sækja geta sest niður og unnið í umhverfi sem ekki ólíkt því sem við þekkjum í Skaftahlíð. Og þetta erum við svo sem að læra á eins og margt annað. Nú hérna má sjá þá rafn
og Birki Rafn Benediktsson yfirlækni á innkirtladeild og Birki Friðfinnsson sem sjúkraþjálfari og hann þarna að skima fætur eins og glöggir menn sjá en það stórbætt aðstaða á innkirtladeildinni til þess að skima einmitt fyrir og reyna að fyrirbyggja fótasár og fylgikvilla sýkusýki. Þetta bylting fyrir allar? Deildir. Já, ég myndi halda það því að eins og við þekkjum að þá húsnæði spítalans löngu sprungið utan af sér. Eiristæðar eru rúmlega 3300 fermetrar og menn fá loksins aðstæður til þess að taka á móti sjúklingum og það eru ýmis tækifæri, við erum rétt að byrja og meðal annars til þess að opna fyrir móttöku þar sem að til dæmis heilsugæslan getur sent sjúklinga í einhvers konar uppvinnslu eða bráða uppvinnslu. En þetta eru, eins og ég segi, svigrúm sem að er til skoðunar og þarf að þróa. Í tengslum við opnun Eiristaða þá var ákveðið að færa beinþéttnimælitæki sem að hefur verið staðsett á röntgendeildinni í Fossvogi á innkirtladeildina og Rafn Benediktsson ber þá ábyrgð á því og þarna eru þar Unnur og Asefa að græja beinþéttnimælitækið. Þetta hún Valli eða Valgerðir á gigtardeildinni. Á gigtardeildina koma 6300 sjúklingar á ári og stór hluti þeirra að fá líftækni lyf og fá cirka, tvisa til þrisvar á ári þessi lyf. Og þarna eru 8 meðferðarstólar sem eru 3 setnir yfir daginn og aðgengi sjúklinga inn í húsið og að meðferðinni er algjörlega frábær. Og þegar við vorum að skjóta þessa myndir að þá notaði tækfæri og spjallaði við þá sem þarna voru og ég eins og með annað finn svo sem ekki annað en að fólk taki þessum breytingum vel. Nú á annari hæðinni á báðum álmum, EOB álmu, svo augdeild sem að var hérna á Hornið Þorfinnsgötu og Eiríksgötu á 4 hæðum í þröngu gömlu íbúðarhúsnæði sem að og það sem að ítti við okkur voru rakaskemmdir eins og við þekkjum svo víða. En þau eru þá komið þarna á eina hæð. Þarna eru 2 skurðstofur, lyfjaeingjafaherbergi og sérhæða skoðunarstofur. Og þarna koma, sem maður haldi nú áfram að nefna tölur, 16.000 sjúklingar á ári. Og augdeildin ríkulega búin af tækjakosti. Og þarna eru mikli vaxtamöguleikar svo ekki sé meira sagt. Þetta spennandi. Við erum að reyna líka allskins nýjungar í því hvernig við höldum utanum, stýrum og miðlum upplýsingum til sjúklinga. Og ég veit ekki hvort að fólk sér þarna, það þarna smá rauður glampi í skanna á innskráningastandi. Við erum að, reyna að búa þannig lausni til að fólk getur hreinlega komið, skannað sig inn og greitt og þurfi aldrei að stoppa í afgreiðslu. Þannig að við köllum afgreiðsluna meira svona upplýsinga þjónustu frekar en afgreiðslu því að það fullt af sóknarfærum í að einmitt að strömlínulaga og svona flýta fyrir sjúklinga í gegn hjá okkur og ef að tíminn gefst þá eru, eins og ég hef áður sagt, fullt af möguleikum til þess að þróa þjónustuna þarna áfram. En legg líka áherslu á það að þó að við séum búin að opna húsið og taka á móti því og gera það allt saman að þá er, þetta er fyrst og fremst hvað ég segja, vettvangur til þess að halda áfram að þróa hugmyndir og bæta þjónustu. Þetta er mjög spennandi. Þá erum við komin á leiðarenda í okkar spjalli, trú ég. Já. Hefur við ekki ná að pakka þessu vel inn í einhverja 9-10 mínútur? Ég myndi halda það. Já. Þú ert með klukkuna, ekki ég. Já, ég er með klukkuna hérna. Takk kærlega fyrir spjallið. Lilja Stefánsdóttir. Takk sem er leiðis.